Hola, en este vídeo vamos a aprender sobre palabras primitivas y sobre palabras derivadas. Las palabras primitivas son palabras que no se forman a partir de ninguna otra, como por ejemplo la palabra flor, mar, pan o incluso por el contrario, las palabras derivadas sí que se forman a partir de otras palabras. Precisamente las palabras derivadas se forman a partir de las palabras primitivas, añadiendo prefijos o sufijos a estas palabras. Os recuerdo que los prefijos se añadían delante de la palabra y los sufijos se añadían detrás de la palabra. Así, partiendo de estas palabras primitivas, podemos formar palabras derivadas con estos prefijos o sufijos. Por ejemplo, si a flor le añadimos Ero, la palabra derivada que surge es florero. Si a mar le añadimos isco, tenemos de palabra derivada marisco. Si a pan le añadimos el prefijo em y el sufijo ar, tenemos la palabra empanar. Y si a camión le añadimos, El sufijo eta tenemos la palabra camioneta. Hay muchos prefijos y sufijos que podemos utilizar para añadir a estas palabras primitivas y formar palabras derivadas. En el primero de los ejemplos hemos decidido añadir ero, pero podríamos a flor haberle añadido istería para tener floristería, por ejemplo. Amar le podríamos haber Añadido el sufijo inero para tener la palabra marinero. A pan le podríamos haber añadido adería para tener la palabra panadería. Y a camión le podíamos haber añadido para tener la palabra camionero como veis las opciones son variadas seguro que en vuestra cabeza tenéis muchos más ejemplos de cómo a estas palabras primitivas o a cualquier otra palabra primitiva se le pueden añadir prefijos y sufijos para formar palabras derivadas